Hari abantu benshi bifuza gutera imbere, kubona amafaranga cyangwa se kujya ku nzozi zabo, ariko ntibamenye yuko hari ibintu byinshi bakomeza gukora bibasubiza inyuma. Ukuri ni uko hari imico cyangwa imiterere ishobora kugusubiza inyuma mu nzozi zawe. Uyu munsi tugiye kureba ibintu 10 ugomba kureka gukora niba wifuza gutera imbere mu buzima bwawe. Ikintu cya mbere ni ukureka guta igihe. Igihe nicyo kintu gikomeye cyane kurusha ibindi byose. Niba umara amasaha menshi cyane kuri social media, uri kureba ibintu bitaguha agaciro, uri kwangiza igihe cyawe cy'ejo hazaza. N'ikintu cya kabiri ni ukureka gutinya gutangira. Abantu benshi bafite ibitekerezo byiza ariko bagatinya gutangira kubera ubwoba. Gutangira nabi biruta kudatangira na gato. Naho ikintu cya gatatu ni ukureka kwigereranya n'abandi. Kwigereranya n'abandi bituma bagirwa urwego uriho. Buri muntu wese afite igihe cyo gutsinda. Naho ikintu cya kane ni ukureka inshuti zigusubiza inyuma. Inshuti zishobora kugusenya inzozi zawe z'ejo hazaza. Niba inshuti zawe zidakunda iterambere zikagusenyera mu nzozi zawe, zitazi kukwangiza nabi cyane, ugomba guhindura environment. Naho ikintu cya gatanu, kureka gutinya kunanirwa. Failure ni igice cy'intsinzi. Abatsinze benshi bemera kwiga mu masomo yabo. Naho ikintu cya gatandatu ni ukureka gutinya gutangira. Nta muntu ageze kure nta plan. Ishyiraho intego z'ukwezi, ez'umwaka cyangwa iz'ejo hazaza. Naho ikintu cya karindwi, kureka kwiyumva yuko udashoboye. Niyumva yuko udashoboye, ni amahirwe azaza n'uzayabona. Self confidence irakomeye cyane. Naho ikintu cya munani, kureka gutinda gufata icyemezo. Abantu benshi basigaye inyuma kubera gutinda gufata decision. Sometimes ugomba gufata risk. Naho ikintu cya cyenda, kureka gushaka byose ako kanya. Success nayo ifata igihe. Ihangane, wihanganira inzira. Naho ikintu cya 10, kureka kwica intege vuba. Abantu benshi bareka imbere gato yabo bategereje intsinzi. Niba ufite intego komeza. Niba ushaka gutera imbere mu buzima rimwe na rimwe, si ukongeramo ibindi bintu byinshi, ahubwo no gukuramo ibintu bimwe na bimwe bikubereye imbogamizi.